Oh baby. Ngisefrats yanbo. Hey, uyazi ba undibethe emlonyeni busi ndixelele. Bendizijonga kusasa nje ngonhlamba kanti isijonge esipilini ndithi hayibo. Indlela ndifrats ngayo. Ndifrats kaloku mina ndiqala ucheba ifade. Kanibona njani? Ndifrats nyani. Yemntwana uzokundipha imali yocheba man. Ngiphi imali yocheba? Engakundipha imali enhloko mama wami. Hayibo. Unjani kanti? Hawu, ndiphilile konke njani wena? Hayibo busi nawe nje ndiyakupha nje imali enhloko. So ngibani indoda bendlini? Ayinakudoda lento busi. Ndifrats so ndithi kuwe mntwama ndithi ngumntwami. Ndithi ngicela undiphe imali enhloko. Soba sathini mina? Hey, andiyazi bangabana kule nyanga andinayo nemali yerent. Cela ukuzundirendele man. Hayibo. Hey, handa uphela mos. Soze uphele. Ndimlo andikapheli. Yaqonda bangabana andikapheli. Kule 2 years sithandana okurendelwa ndim wena. Andikapheli nam. So ke ndicela undiphe imali yerent. Hey, awunjani kanti? Ndiphilile konke njani wena? Hey, ayinwa ndindoda. Awuyondoda busi. Unguwe but ke ngoku nam funeka undiphe imali yocheba undiphe imali yerent. And anoba nangxaki noba ngabana noniphanje negrocer. Hayi ndoyisile. Busi. Ngenyanga mina ngiqala ukupha imali yantoni? Andiyondoda mna uyindoda. Ndiyabuza mina ngenyanga ngiqala ukupha imali yantoni? Imali enhloko. Imali enhloko andikurenteli? Yendrentela. Igrocer andikuthengeli? Yendithengeli. Ngoku. So andinamali ke ngoku. But uyindoda. Ithi ubudoda. Wenza umsebenzi wobudoda. Umsebenzi wobudoda kuba ngabani ndikubheje? Ewe. Ndikubheje? Ivelaphi loo nto leyo? Ivelaphi loo nto leyo? Hayi ungasuye abantu eBhayibhileni kuthiwa indoda mayinakekele umkayo, akuthiwa indoda mayibheje, akutshiwo. Hayi ungasuye abantu abazazi rentela. Hayi siyaphela ngamantombazana. Uzawurentela wena? So wena buthi kanti kule relationship uze nantoni wena? Uze nantoni kule relationship wena? Into lento special uze nayo kule relationship? Uthando. Luthando lantoni? Uthando lomileyo. Olungena shrem. Because uthando lwami luneshrem, lumane likhupha imali zerent, ushota ngemali ethile, umntanakho ufuna imali, ndikunika imali ndinika umntanakho, but wena ngoku awukwazi undinika imali. Unika uthando lomileyo. Ngixelele buze nothando. Siyaphela ngosamadoda. Into fanele iyenzeka ngoku. Indoda, uyabona indoda ephangelayo, mayingathandani nentombi engaphangeliyo. Ya, indoda ephangelayo mayingazi indoda ngokufuneka ithi ifika ngoku ifika ibuza ba hey manje sisi wenzani empilweni. Ya, funeka ifika itsho ngoku. Athothi hey hayi ndisafaka iCV yeka lonto. Athathi hayi ntsese esikolweni yeka shiya kanjalo. Hayibo. Because kaloku niyasigqiba ngoku. Sine families. Nathi kufanele sizihoye. Not nina. Like busi manje sithethe nje. Kwi-ex yam yintoni wena ebhetero ozenayo njengoba ufikile kule relationship? Yintoni ebhetero? Ndiyaxelela. Yintoni ondinika yona bengayinikwa i-ex yam? Luthando. Hayi suka. Ebendithanda ayikho le nto. Ngehlobo ndithanda ngayo. Wena uthanda imali yami wena. Phindela kuye. Nina nithanda imali mosikuthi. Phindela kuye ke zafumana abazandirentela abazandipha imali enhloko. Nawe iya kwabaya. Xa uzimisele kule nto yorentela. Kaloku nam ndizawufumana umuntu ozandirentela, umuntu ozandinza intloko, umuntu ozandinika. Nibulawa ngamadoda zezinto busi. Nibulawa ngamadoda zezinto because kaloku indoda xa ikwenzela yonke into iye icinga uba ngabana nempilo yakho ixhomekeke kuyo. Acinga njalo ngamadoda uba bungayazi. Yiyekeni le nto yokufuna ukwenzelwa yonke into ngamadoda. Jonga kwezi cases, ubuyaqaphela kwii-cases ezininzi zokubulawa kwamantombazana. Amantombazana abulawa ngamadoda. Iba ngalamantombazana ebesoke senzelwe. Indoda xa ikwenzela into ayifuni ukutshithelwa. Indoda xa ikwenzela into ayifuni ukulahlwa. Hayi ubonakala ngoko wena xa uzixelele wena uthi uzawufumana enye indoda ezakurentela awunothi uba ngabana uzawufumana umsebenzi. Eyombhubho lawuyibona ngoko ndizayifumana indoda ezandirentela ezandenza intloko. Hayi singamadoda ngoku masithandane nabantu abaphangelayo nathi ngoku nakuyibuze ngoku isakhomenta kuFacebook ireacte kwipost yakho ibuza uphangelaphi. So reacta kwipost yami phangelaphi. Buthi akaphangeli uthi because uzakwenza ndikuncwase.